Wauza Nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti bungweli mukafukufuku wake lapeza kuti andale amalowereradi pa ntchitoyi. Ndipo nena kuti papakidwa recommendation yonena kuti anthu amene tawafufuza kupezeka kuti panachitika ndi zina zake zosakhala bwino papakidwa recommend kuti tiwatengere ukhoti. Ndiye pamene tiwankhula pano ndonena kuti akubiulu alikalekileke kupanga maprocessing ngati amene wawo. Lachisanu sabata yatha bungwe la ACB lidavomereza bungwe la Nkhani kuti litha kupereka macontract ku makampani omwe adapambana pofuna kuperekera mafuta awa. Abuluma adalembera mkulu wa ACB wakale mu Novemba chaka chatha Arenik Matemba kuti pa 17 Septemba bungwe la Nkhani lidalengeza zofuna makampani kuti aperekere mafuta ochuluka zomwe akuti akambala achayima komanso achihana adalowerera pa ntchitoyi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika akhala kuyankhapo pa nkhani yokhudza simenti ya ndalama zokwana 5 billion kwacha. Mabungwe a Malawi Revenue Authority ndi Anti-Corruption Bureau ndiwo afunse a Mutharika mafunso pa nkhani msabata ziwiri zikudzazi. Malipoti akusonyeza kuti simenti iyo inagulidwa kunja kwa dziko lino mdzina la Mutharika amene sabata yapitayi sanayankhe mafunsowa kamba kuti samapeza bwino mthupi. Koma mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma wati a Mutharika tsopano apereka ripoti loti ali bwino. Maloyers awo anatiimbira kunena kuti anatilembera kunena kuti a president achali bwino ndipo kuti akhoza kukhala lede kuti atenge interview kwambira pa 10 August. So chomwe tapanga ndikuwapanga communicate kunena kuti tili lede kuti tiyambe ma interviews kwambira pa 11 of August, and this time around ayambe nda MRA chifukwa cha just timing things really, nothing kuti serious to it. Ayambe kwa MRA kwambira pa 11 and ifewa kwa ACB tikufuna tizambe kwambira pa 16. Mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma. Dziko la Malawi layamba kupereka katemera watsopano wa COVID wa Johnson & Johnson. Koma pofika lolemba zipatala zina mchigawo cha kumpoto zinali zisanayambe kupereka kamba kuti katemera watsopanoyo anafika mochedwa. Patience Londa ali mu mzinda wa Mzuzu. Amwachumu chipala omwe amakhala mu mzinda wa Mzuzu anati apanga ganizo losankha katemera wa Johnson & Johnson chifukwa akuona kuti katemerayi uli ndi mphamvu kwambiri kuposa wa AstraZeneca. Katemera wa Johnson & Johnson imabayidwa kamodzi komanso katemera wa Johnson & Johnson amapiteza komo kwerera kusiyana ndi AstraZeneca. Aretson Honde omwe ndi azaka 67 anati ndi okhutira kuti katemera omwe kubwera mdziko lino ndi abwinobwino potengera ndi zomwe anthu akhala kufalisa zokhuza katemerayi. Otenga katemera ndikuti umachinyirisa iweka ndikuchinyirisa swanzako amene basi tenge covid. Koma Vitumbiko Kamanga omwe anali pa mzere pa nthawi yomwe timacheza nawo anati kukwera kwa chiwerengero cha anthu opezeka ndi matenda a COVID-19 chikuyika anthu ambiri omwe sanabayitse katemerayi pa chiopsezo chotenga nthendayi. Yafika povuta panopa ndipo tikuyenera kuti tizisamalire tokha komanso mabanja athu ngakhala chibale athu potenga mbali kuza dayisa katemera ameneyi. Mawu ake mneneri wa ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Alafu Mokawaye anati ofesi iyi kalikiliki kuti katemerayi ayambe kuperekedwa m'malo momwe sanayambe kuyambira lachiwiri sabata ino. Katemera wa Johnson & Johnson amene umaperekedwa kamodzi ali ndi kuthekera kulimbitsa chitetezo cha mthupi kufikira 80%. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yalandira katemera okwana 8500. Ndipo mu mzinda wa Lilongwe anthu anakhamukira ku malo amene katemerayu akuperekedwa kuphatikizapo pa chipatala cha Bwaira. Matthews Kasanda akufotokoza. Katemera okwana anthu 302,400 wa Johnson & Johnson adafika mdziko muno loweruka kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu International mu mzinda wa Lilongwe. Unduna wa zaumoyo udatsindika kuti kupereka katemerayi kuyambika lolemba sabata ino ndipo dafotokozera kuti yemwe sadalandirepo katemera wa nthenda ya COVID-19 chiyambireni ndiyemwe akuyenera kulandira katemera
Pakadali pano bungwe la National Initiative for Civic Education NICE latsindika zakufunikira kophunzitsa anthu zakatemera wa COVID. Mkulu wa bungweli Olen Mwalunju wauza la Nkhani kuti ndizokhumudwitsa kuona kuti anthu ambiri sakutsatira mfundo zozitetezera ku COVID. Iwo akufotokoza. Kumuzi kuli structure ya local government, kuli ma village development committees, ma area development committees, na also inda kugwira ntchito yo koma mwina tionjezere ko moto pang'ono kuti na also atenge nawo mbali kwambiri. Tayenderaso ndithu malo mene machuluka anthu ambiri ngati mmisika na monso mene momwe kuona kuti titha kupanga improve kuti mwina mwake so tiapange involve kwambiri anzathu asogoleri ammisika mujamu kuti iwo achivomereze kuti program iyi ikakhala yophunzitsa anthu yoyang'anira kuti anthu azipanga adhere isakhale kuti ndi aku NICE aku DC kuboma ola ku polisi koma ikhale kuti ndi program yawo ndithu kuti ayivomereze kuti ndi yawo ndi program kuti yateteze iwo kuti ifeyo mbali yathu yuti yongowapasira yani information. Tipitiriza kupatsirani nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku Times TV posachedwapa. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when working. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa purity ndi kukhala otetezeka. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Msonkhano wa bungwe la mgwirizano wa mayiko akumwera kwa Africa la SADC wayamba mu mzinda wa Lilongwe. Potsekulira msonkhanowo, dziko la Mozambique lapereka udindo wa wapampando wa bungweli ku dziko la Malawi. Kutsatira izi, mlembi wamkulu ku nduna woona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Alaki Sikwese ndi wapampando wa akuluakulu a mayikowa atatenga udindowo kuchokera kwa Carlos Manuel Rodriguez da Costa wa mdziko la Mozambique. Tawanga Sabola wadza ndi zambiri. Msonkhano wa namba 41 wa bungwe la Southern African Development Community SADC wayamba mu mzinda wa Lilongwe ndi mkumano wa anthu ogwira ntchito mboma omwe apange ndondomeko ya mfundo zomwe nduna zochokera m'mayiko a SADC zizakambirane pa 13 komanso pa 14 mwezi uno. Ndipo poyambirira pa mkumano wa akuluakulu ogwira ntchito mbomamu,
dziko la Malawi latenga kukhala pa mpando wa komiti kuchokera ku dziko la Mozambiki lomwe lakhala lili wa pa mpando wa komiti miyezi 12 yapitayo. Ndipo polankhula kumayambiriro a msonkhanowu wa pa mpando wakale wa komiti akuluakulu ogwira ntchito m'bomayi a Carlos Rodrigues da Costa anathokoza mamembala a komiti chifukwa chowagwira dzanja pamene anali wa pa mpando wa komiti. Ndipo wa pa mpando watsopano wa komiti Alake Sikwese yemwenso ndi mlembi wamkulu ku nduna yoona za ubale ndi mayiko ena anati komiti ndi yofunika kwambiri chifukwa imakhazikitsa mfundo zimene nduna zochokera m'mayiko osiyanasiyana a SADC zizakambirane pa msonkhanowu. Zimene tikambirana zambiri kuposesesa zambiri zimene tikambirana pano mudzadzimva tsiku limene ma presidents azakumane pa 17 communique koma tayamba ndi kukambirana nkhani ya zachuma mmene chayendera mu dera lino la SADC ndi maperekedwe a mayiko kuti akupereka motani ngati pali mavuto kuti tingachepese motani kuti mayiko ambiri akuvutika ndi nkhani ya COVID. Amalawi ayina kuyembekeza zinthu zambiri ndanena kuti ife ngati dziko tili pakatikati zungulidwa ndi mayiko ngati Zambia, Tanzania, Mozambique timapitanso malonda amene nde makhala nkhani zambiri zimene makambirana kuti tikapitise bwanji patsogolo zitukuko monga za misewu. Msonkhano wa namba 41 wa SADC ukuchitika mu mzinda wa Lilongwe pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa ntchito zopangapanga pamene dziko lapansi likulimbana ndi matenda a COVID-19. Pa msonkhanowu mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezeka kuvekedwa kukhala pa mpando wa bungwe la SADC kuti ayendetse bungweli mu miyezi 12 ikubwerayi. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chidzachititsa msonkhano wake waukulu mchaka cha 2024 osati 2023. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za chipanichi Ezekiel Chingoma wauza wireless ya Times kuti izi zili chomwechi kamba kuti malamulo a chipanichi amapereka mphamvu zoti atsogoleri akhale pa mpando kwa zaka zisanu. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Aching'oma anati chipani cha Kongresi chimalemekeza malamulo ndipo n'chifukwa chake chimapereka mphamvu kwa anthu kunena kuti asankha atsogoleri otsogolera chipanichi mu zaka zomwe malamulo a chipanichi akunenera. Iwo anena kuti komiti yaikulu ya chipanichi inakumana ndipo inagwirizana kunena kuti msonkhano waukulu wa chipanichi udzachitike mchaka cha 2024. Pakadali pano Aching'oma anena kuti komiti yaikulu ya chipanichi ikumananso posachedwapa kunena kuti ipange chiganizo pa mipando yomwe ilibe anthu ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi omwe udali wa Asidikimiya. Chipanichi chati angakhale mtsogoleri wa dziko lino anapatsidwa mphamvu yakusankha ndi kuyika anthu m'mipando m'malo omwe mulibe anthu, mtsogoleriyu akuyeneranso kufunsa komiti yaikulu ya chipanichi asanatero. Malingana ndi Aching'oma, kusankha munthu wolowa m'malo mwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Kongresi kufunika kudekha ponena kuti kusachita bwino kutha kulutsa mpungwepungwe mchipanichi. Yemwe amayankhulira Chakwera Ashoni Kampondeni anakana kuyankhulapo pa tsiku lomwe Chakwera adzasankhe wachiwiri wawo ponena kuti akuluakulu a chipanichi ndi omwe angayankhe bwino. Pakadali pano wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipanichi Halim Kandavire ndi omwe amatsogolera mikumano ikuluikulu ya chipanichi chimwalireni Amiya. Ndipo mu nkhani zina mkulu wina wochita malonda Musaiwale Kavina wapereka thandizo la chakudya kwa anthu okalamba mboma la Kasungu. Thandizoli ndi la ndalama pafupifupi 10 million kwacha. Ellen Pindani walemba ripoti limene akuwerenga Matthews Kasanda. Akavina anati anapereka thandizoli pofuna kuonetsa chitsanzo chabwino kwa anthu ena mdziko muno omwe akuchita bwino pa chuma. Chidwi changa nkhani ndoti ndine munthu oti ndimava chisoni ndi anthu ovutika chifukwa kuti munthu ine ndakhalitsa kwambiri kumudzi. So kuvutika kwa anthu okalamba, anthu ovutitsitsika ndimakudziwa. So chidwi changa chidabwera kwambiri pamenepo. Ndipo mfumu yaikulu kwa inathokoza Akavina kamba kathandizoli. Zimene zachitika lero ndizodabwitsa kwambiri zakuti pamoyo wanga sinazione kuti munthu atha kudyetsa anthu ambiri chonchi komanso ndikuwapatsa mmene wapatsira katundu makulu ali apawa amene samembekezera kuti akhoza kulandira kena kalikonse. Mafumu okwanira 36 ochokera mchigawo chapakati kuphatikizapo akuluakulu azipembedzo
anali nawo pamwambowu. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lamanga akuluakulu ena a boma pa nkhani yokhudza kagulidwe ka mafuta a galimoto ku National Oil Company NOCMA. Mabungwe ya Anti-Corruption Bureau ndi Malawi Revenue Authority afunsa Peter Mutharika nkhani yokhudza simenti ya ndalama zokwana 5 billion kwacha. Ndipo dziko la Malawi layamba kupereka katemera watsopano wa COVID wa Johnson & Johnson. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, ngakhalenso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko, madzulo opambana.